Huet d'Immobiliëbranche dann och eppes Positives aus dëser Kris gezunn? Et ass ëmmer schwéier, eppes Positives aus enger Kris ze zéien, mee d'Immobiliëbranche, déi ass jo scho méi laang an engem Wandel. D'Digitalisatioun vum Beruff an d'Plus-value vun den Netzwierker, 3D a virtuell Animatiounen, Smart Contracting sinn einfach Schlagwierder, déi mer an eisem System kennen. Do geet et ëm d'Effikassitéit vun den Ofleef, dat heescht vun den Immobilientransaktiounen, Verkaf, Locatioun, awer och Gestioun. An dat ass jo och eigentlech dat, firwat Wiwi.lu steet. Jo, Wiwi huet eng Missioun an der Digitalisatioun an d'Digitalisatioun un eis Memberen ze bréngen. Mee och um Niveau vun den neie Wunnforme musse mer eis op nei Ufuerderungen astellen. Ech mengen, de Confinement huet bewisen, dass eng Wunneng och aner Saache muss maachen, wéi just elo kënnen ze schlofen, dass een och zum Beispill Homeoffice muss kënnen an enger Wunneng verriichten. Natierlech waren dat heiten och haart Zäiten, souwuel fir eis Clienten, awer och fir eis Leit. wou mer hoffen, dass mer gutt duerchkommen. Op jidde Fall ass d'Chambre Immobilière a Wiwi stinn do fir de Leit ze hëllefen, eise Memberen ze hëllefen, mat Elan aus dëser Kris ze kommen. A méi Detailer wéi gewinnt op wiwi.lu.